ជំរាបសួរលោកគ្រូខ្ញុំបាទឈ្មោះមានមនិតមកក្រុមអាយុ30ហើយខ្ញុំបង្ហាញពីការ install Ubuntu server ដំបូងយើងធ្វើការបង្កើត menu មួយយើងដាក់ឈ្មោះវា Ubuntu server បន្តមកទៀតគឺយើងធ្វើការរើស file ដើម្បីទុកវានៅក្នុង folder ណាមួយខ្ញុំទៅទុកក្នុងនេះ folder នេះបន្តមកទៀតគឺយើងធ្វើការ select this image របស់ file Ubuntu server ចូលបន្តមកទៀតគឺខ្ញុំធ្វើការកំណត់ memory យក 4G និង processor 4ហើយសម្រាប់ទំហំ G ខ្ញុំយក 25G បន្តមកទៀតកន្លែងនេះ username គឺយើងលោដាក់ឈ្មោះខ្ញុំឈ្មោះមនិតកន្លែង password យើងដាក់ password វាចូលហើយបន្តមកទៀតយើងធ្វើការចុច finish VM name សូមធ្វើការដូរវាសិនដាក់ Ubuntu អូខេតោះមកយើងធ្វើការ start up វាកន្លែងនេះចុច enter កន្លែងនេះយើងចាំឲ្យវាដំណើរការរួចរាល់សិនកន្លែងនេះគឺយើងយកភាសាអង់គ្លេសចុច enter តាមនេះយើងយក continue without updating កន្លែងនេះខ្ញុំយកដាក់ done កន្លែងនេះមាន done ទៀតបន្តទៀតខ្ញុំ done វាមួយទៀតកន្លែងនេះខ្ញុំ done វាមួយទៀត
cái này nó dùng thứ ca lục create cái này http trắng tầm đến đinh chụp đánh thì đánh một tiết cái này dương chụp đánh nhé do continue tầm tiết cái dương đã mua ai biết mua dương cứ mình đến server name mình đến tầm tiết là phải user cứ nhưng đã đại được đi password cứ nhầm đã một cái tâm đến chụp đánh nhưng continue mà tâm đến chụp đánh mới tiết còn lại như đấy nhưng rồi việc đánh một tiếtต่อมาคือเวียนធ្វើការចាប់តាមធ្វើការ install Ubuntu server របស់យើងហើយបន្តមកទៀតយើងធ្វើការ reboot វាបន្តវា install ហើយកន្លែងនេះយើងធ្វើការដាក់ user name មកយើងចូល password បន្តមកគឺយើងបាយ command check IP IP edit ដោយ IP យើងធ្វើការ command sudo update sudo apt update nhưng mà password cho mình tầm một tiên dương thôi ca apt list bảo vệ cho nhá apt comment list đó upgrade double chẳng cái dương ban là install Ubuntu server và dùng rồi đấy con lúc hữu